Malaysiar mazé buçor laine sur gorí 37 zon Bormar decítta goóde de thaimor mazé Malaysiar hókumotor futtú dóri felaiyé bóli Malaysiar hókumotor futtú elan goijjé. Meherbani gorí farile añár bidiyuwa zetará Malaysiar mazé kela faikka fán gorí híndilla Bormattú Bangladecóttu buçor laine híndilla Malaysiar mazé aibólla bóliyaré nalói roiyé otóba acá gorí roiyé, hítarar hañsé foóñsibólla añár bidiyuwa cíyar goríba, taáke hítara Malaysiar hálotor babote zani faribólla bóliyaré. Toi hóbor yián de asé, gelda haliya 26 tarík Ogostor mazé toi Malaysiar midiya ókkolor torfóttu yó likké de hóbor, ar Malaysiar hókumotor torfóttu yó ofíciyali elan goijjé de hóbor. Toi héndilla 25 taríkor din binna bóre 37 zon Bormar decítta héndilla sur goríyaré Malaysiar Kalantan hoóde estet híyanor mazé héndilla kotobar mazé gólede thaimor mazé toi Malaysiar zonnó doriyar dipartment asé íbar torfóttu toi 37 zon manúic híinoré erest goijjé bóli toi Malaysiar zonnó doriyar dipartment asé íbar torfóttu elan goijjé. Toi aró Malaysiar zonnó doriyar dipartment asé íbar torfóttu hoóide héndilla 37 zon Bormar decítta híinoré Malaysiar mazé sur gorí goladde zonnó uggúa ejent asé, toi híbaré yó dóri felaiyé bóli toi Malaysiar zonnó doriyar dipartment asé íbar torfóttu elan goijjé. Toi 37 zon Bormar decítta híin de asé, sóbir mazé dahá giyé de beci cá de asé Buddhist koum de híyan de asé dahá giyé, yáni añára Rohingya koum héçe bútore dahá no za. Tarfore yó añára Rohingya ókkole húciyar táibolla bóliyaré toi hóbor yiánoré cíyar gorá zar. Toi héndilla 37 zon Bormar decítta toi doriyar bái héndilla Kalantan hoóde estet híyanor kotobar gólede thaimor mazé toi Malaysiar zonnó doriyar dipartment asé, toi híbar torfóttu dóijje de bóli toi híbar torfóttu elan goijjé. Toi 37 zon maincór mazé bóre 25 zon beçain manúic, 11 zon biçiyain manúic, zeçé bóre 6 mac uggúa gura morotfuaiyá asé bóli toi Malaysiar hókumotor torfóttu ofíciyali elan goijjé. Toi etolla bóliyaré Malaysiar mazé dóri héndilla doriyar laine manúic gorér héen hoilé toi Bormar decítta dóri ódde gile toi hítarar de asé Bormar mazé wafes de, toi hítararé foila cúrur mazé Malaysiar hókumottú kanuni karwai gorí baade toi hítara ki ki hosúri ókkol goijjé, toi iínor sáza di baade toi baade hítararé tarár decót wafes foóñsai diyé. Montor añára Rohingya ókkol dóri héndilla dóra háiye héen hoilé toi fura Malaysiar mazé bosór bosór zahé ziyólot táa foré, kiyólla añára honó decór aijjó sitizén no fai de hétolla bóliyaré toi añáráre honó ekkán decór mazé wafes ó foóñsai no faré, yáni añára nizor decór mazé wafes foóñsai no faré de hétolla bóliyaré toi añára Rohingya ókkolottu bosóra bosóri ziyólor mazé táka foré. Etolla bóliyaré meherbani gorí héndilla Bangladecóttu Bormattú aijjó foijjonto buçor laine Malaysia gólibolla héndilla acá gorí roiyó otóba aibólla soór héen hoilé meherbani gorí híinottú húciyar tákiba. Malaysiar mazé héndilla buçor laine yar 1 mac age héndilla manúic aiyédde thaimor mazé duiyán foijjonto buç de asé dhufá zaiyaré cót cót manúic mara giyé de híyan añára beggúne hóbor faiyí. Ziyánor babote aññí nize baze bidiyo foijjonto banaiyí maincóre húciyar gorí dibolla bóliyaré. Tar babote yó añára Rohingya ókkol héndilla Malaysiar mazé góli faribó bóli hoi acá gorí, dalalor fáñdot foriyaré aijjó foijjonto Bangladecóttu Bormattú aibólla bóliyaré acá gorí roiyé. Meherbani gorí tuáñra Malaysiar hálotor babote zanibólla kucíc goríba Malaysiar mazé aibár age. Ar Malaysiar zonnó doriyar dipartment asé íbar torfóttu hoóide, toi hítara zonnó doriyar bodhar asé, toi íbar de asé bicí thaith gorí felaiyé. Zendilla niki Malaysiar mazé manúic héndilla sur gorí bulloi goittó sar hoilé agor dóilla gorí no faribó bóli toi Malaysiar zonnó doriyar dipartment asé íbar torfóttu ofíciyali elan foijjonto goijjé.